Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. At tuy manen ti pagayam yu Freya Simsim, amang kabkablaaw kada kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata mataginayon ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kas tamaten ti kinasalunat ti tunggal maysa. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo dagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ket pagyamanan da kayo manen amin, gapu iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, ditoy nanumo at channel tayo. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers tayo. Sapay kuma, taitultuloy yu ti agdengeg ken mang suporta kada kami, iti kasta ket ad-adupay a drama ti maipaaymi kada kayo. Agyaman kami kadagiti likes, comments, ken kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Intay nga rodan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay kanbiag iti daytoy agundaway, ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Michelle, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo a Michelle. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawak man pay dagiti rinibo-ribo a dumdumngeg kadagiti drama nga ingkay iap-upload iti inaldaw. Naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no mapagasatan met a mapili toy padas ko. Ilinged nak kumalatan itinagan a Michelle. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Talo kami nga agkakabsat. Isu na laeng tanasapa ang nakiasawa ti inauna akabsat mi. Ket gaputa siyak ti may kadwa, siyak nga rod tinangako iti responsibilidad arumbang kuma aparakin kuana. Gaputa na pintas met tinagbalin at trabaho, kinabaelak met nga insakad ti panagbiag mi. Isu na laeng taad dagayam pagpatinggaan ti amin. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, sa dino nga tanayat ti ayan ti Paris ti sapatos ko. Awan mat dito yan. Ay, intaray samot ti aso. Ay, sapay aldawan. Maladawak tukit din iti trabaho. Ay, dayjay. Adda iti sirok ti sofa. Michelle! Oh, nanang. Juday kita ti silaw, ang mga no ada kwartam dita. Aywan ngagpaiso, nanang. Atoy. Michelle! Sa dino ti agbaw! Adda ak dito'y tatang. Agrubrubatak asumrak iti trabaho. Apay ka di. Umanay ka din day tananang. Ay, wad. 2,000 matibil tayo kay. Ay, kukukunti sukli na. Ay, Ay, adapay kwartam di kabalasan ka. Masapula gumatangak iti abono ken sabi daw nga pag-spray kadagiti mulak ataraw. manok kumati ka sa pulan nyo ay tatang. Uman ay siguro ti 2,000. Mabit lang. Adtoy tatang. Magyaman na ka nakaw. Sige, mapanakon, tatang, Ay. nanang. Sige, anak kaw. Agan-anad kawan. Gananad ka anak.
Kaslada kayat mo nga ibagama ng Karol. Ibagam ka din no anya dayta. Itay pa'y adi ka makaid na dita. Kwa, Ibagamon kwa, amo mat panagsasarakan inton umay alawas. Isuna laang tawan pa'y ngamin usar dagiti kakaanakam. Nairanamat nga awan trabaho ni manong mo. Oh, adtoy. Umanay mat siguron day nga igatang mo iti papel kan notebook da manang. Ay na, agyaman ang unay ading ko. Awan anyaman na manang. Amumot asa anak anaimot no lakit dit adda anak. Oh, awan ka din ti bagam. Awan ka din masapul mo. Ah, Sumra ka kun iti trabaho. ay kwa, sige ading ko. Agyaman akmanan agan-anad ka. Sige manang, agyaman na. Ay, anyaman. Itayak pa nga agur-uray iti tricycle. Ngum jaklakit din makalugan. Ado nga min ti estudyante ita. Sakit rush hour. Sa iti pa pala manang. Sumra kak iti trabaho napumpunumat nga ro dagiti tricycle. Sapay aldawan. Umulang ngamin nga daw ti klase ita. Isung ado ti estudyante. No kayat mo, mangtad ka la iti panggas ko. Tay tulog ka manang. Awan ngamin nabati a kwarta. Eksakto mo't nga awanan ti gas ti motor ko. Ay sige man nga rod. Tani aldawan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Awan mo ti helmet ko. Lumugan ka kit din. Dagasan ta ti helmet ni Manong Rudy. Ta iso ti usaram. Sige. Sige, kumpad ka na yung baga. Michelle, Good morning, boss. masapol ko dagito a papeles inton bigat para iti board meeting. Isaganam amin dagita report, wen? One, sir. Di ka pa igaw awid, aging ka di mo malpas na giti papaaramid ko. One, sir. Ken masapa ka lang inton bigat. Ta iasis mo dagiti agsangpet nga umay makimiting. One, sir. Ken kayat nga damalipatan. Ken kayat nga da erasures dagiti report mo. Okay? One, sir. Siguraduam ang maaramid mo amin dagiti imbaga, wen? One, sir. Okay. Good. Anyamat ka ni boss. Inton bigatan ti meeting. Yung ita nila ang nga ibagadag ito'y report. Ay, no siyak tumatagbalin a boss. Siguraduak ajak to aramidan kadagiti empleyadok ti kasjay ngar aramidan na. Manang, Pay all, pay later with Billy's. Billy's is your everyday partner for flexible payments. Scan anywhere and pay on your next payday via QRPH, zero interest, no extra fees. Shopping for the latest gadgets, appliances, home furniture, or more. Enjoy zero down payment and easy installment plans. Top up mobile load, pay your bills later, or convert your available limit to cash. It's all possible with Billy's. Kasjay ngar aramidan na. manang, pautangan na man pa iti kwartam. Nadili ti sweldo. Kat masapol nga igatang iti piyasa di motor ko ita. Impan ko ngaminin ni G-Shop. Mabiit lang ang... Oh, adtoy. Wow! Ayos Agyaman manang Di kag danag. Bayadak mo't laeng. Apaman nga sweldo ha? Ay ka thank you ano bayadam. Ngam na saan? Thank you latan. Ni manang mat. Awa man lat pamatim kanya kon. Bayadak nga rod. Promise! Adwak ti baluna. Ado nga mintaramidak ita. Sigurado ang mabisinanak tumanan iti opisina. Adeta, ikarga kon ti inlutok asidaak iti pagbalon. Hello! Good morning, everybody! Oh, manang karon. Wow! Anya dayta?
Nagbanglo ah. Nagluto ka iti fried chicken? Wan, balunak iti opisina. Paborito da ito iti anak ko. Nang dumawatak man. Manang, kas makita mo't. Sakto laang day ta balunak. Ikanak lang arudan iti igatang ko iti manok. Mala. Alaang man laang ti maysa. Wow! Thank you! Apa yan nagsip nga di ta balay? Brown out nga ta? Adamad silaw dagiti ka aruba. Anang? Oh, Michael, apa yan nagsip nga di ta balay? Mangtad ka man iti igatang iti kandila? Apa iti kandila? Naputdan tayo iti kuryente Angam apay. Sana nagbayad iti bill ni nanang. Anya, kat no inikak mat iti pagbayad na idinapan alawas. Diyan ka mo Ang mga nainsugal naman Anya. Oh, ada ka mat manang Carol. Apay ka di? Ah? Unay mat daytan asaludsod mo, Michelle. Amumat nga extension ti balay mi, to'y balay. Kas makita mat, ada kami lang iti malikodan ti balay. Ha? Ay ikwa, ti kayat ko asawan, anya ti masapol mo. Siyempre, numabisinan dagiti anak, mapanagbirok ti makan ti inada. Ay sige ta sumra ka kun iti trabaho, tani aldawan. Ops, mabit laang. Oh, apay ka di manang? Amangan no da kwartam dita. Ha? Saan pa nga min ang nagsweldo ni manong mo iti construction na pagububraan na. Amangan no mabalin a pautangan nakpailaang iti igatang ko iti bagas. Kitaam no adapay bagas iti pagbagasan, ta mga lakalatan manang. Di ka kadi agim imot. Alikit din, mangtod kan iti igatang ko iti bagas. Ni, kunak man no bagas ti kasapulam. Mga lakangaruden di ta pagbagasan. Sige man langan. Ala, mapan ka nga rudan. Aguray ka. Apay anak ka tsinelas ka lang nga sumrag. Ah? Ha? Huwag paiso. Ay sus, 30 anyos ka pailaang. Saan ka pailaang anak ki asawa ngam agkabaw kan? Aday ta, adan silaw tayo. Ay na, gyaman anak ko. Ay pasensya ka na. Plano ko maapaadun di kwarta nga inted mo. Iti kasta, di kung dumawat pa iti pang grocery. Iso na lang, tadyak man ni naman na maamaabak. Nanang sugal daytan. Talaga nga awan ka siguraduan na dayta. Iso nga rod apasensya kan anak ko. Saan na balay? Saanan ang maulit? Daytan ti pagbagak, Mersay. Nga anya manan dyanay. Di ka makibibiyang ditaw. Ta saan da ka matakasarsarita. No, ada mabayadan dito balay. Michelle! Imbis mapan mo ibayad, insugal mo kay Dain. Ay, siyak lang hindi pang tadama na kaw. Nakarkaro na. Sikat ti pang tedan na tapno ada igatang mo iti arak. Ay, awan lat ang bukon, dyanay. Ay, saus. Ay, merci Umin inumak nga agpaisaw, no adayawis na kanyak. Sana ka basta gumatgatang iti arak. Sana akasken ka nga oray la agramramuton ti ubot na iti sugalan. Ay, tumalda ka man, dyanay. Di nakpagpungtutan. Ay na, husto daytan, tatang, nanang. Aga pa kayo kadimanan. Sumra ka kun iti trabaho. Half day laang tisara ko ita. Agawid akmat laang inton madamdama. Sige anak ka. Agandanad ka. Anya ti ko na, Michael. Nag-resign akong manang. Anya, kat no awan sapay makatawan mo iti trabahom. Ngam nag-resign ka manan. Jay na udi ang nagtrabahwam, 8 abulan mo laang. Jay mo na pa'y iti dayta, awan mo't laang makatawan mo. Kasano kat kanayon ang madili ti sweldo? Apay ngamin adita ka nag-apply. Kunadamot ngamin na mayat. Kat kasano itan, awan manan trabahom. Amangan numabayag tumanen sa kan tumakabiro. Agbiro ka kadagos manang. Tirigat na ngamin kan ka, nagbiit ka ama oma. Di mo ammo ti aggagat. Di mo ammo nga ipatag ti trabahom. Ti kayat mo, jay mang namnamalatan.
Saan ba't nga iti kasta manang? Angam anya, kasta ka, gaputa saan ka nga obligaan amang tad para kadagiti masapsapol dito'y balay. Ha? Ay, kuha manang. Among ka din umano atawanan nga agtrab-trabaho ha? Agsangapulon atawan. Ngam adda ka din na urnong ko nga uray basit laang. Awan, ngamin, naibos amin kadagiti masapsapol dito'y balay. Jak paikit din maigatangan ti bagik iti baro kumamot a sapatos. Manang Michelle. Agagat ka mat makabanog mat ti agtrabahoan niya. Agmay-may sa aklaang, duwalaang ti imak. Tulungan na kumamat. Adamat nalpas mo. Iso arumbang na laang nga usaram. Saan nga amin kayo kat mang namnamalatan kanyak? Mabambanugak mat, Michael. Salamat sa TechCash, humiram ako ng 20,000 pesos pambili ng gamot ni Mama. Salamat sa TechCash, humiram ako ng 15,000 pesos pambayad sa renta at tubig. Gamitin mo ang TechCash para sa pangangailangan mo. Makakahiram ka ng hanggang 90,000 pesos. Mababa ang interes at SEC at NPC registered pa ito. Huwag ka na magpahuli! I-download na ang TechCash sa Google Play Store o App Store at subukan nyo na rin. Uy, sis, may alam ka bang pwedeng mahiraman ng pera? Ay oo, ito. I-check mo yung Credit Cash. Isang loan app na hanggang 25,000 pesos ang pwede mong mahiram. SEC-registered ito at hindi lang yon. 3 minutes lang matatanggap mo na agad yung pera. Eh baka naman maraming requirements dyan, ah. Hindi sis, isang valid ID lang yung kailangan mo, tapos makakahiram ka na agad ng pera. Madali lang ba dyan? Oo naman, i-download mo lang yung app at ibigay yung mga kailangan. Tapos, yun na, bibigay na sa'yo yung hiniram mo. Apay adi muli na pastin bagak nga ilagpas mo ita, Michelle. Sir, di mo't adapay may sangain paarami jo kanya. Iso aday jay ti inununak. Di mo timbagak nga urgent day jay? Urgent as in. Kasapulak itamot laang. Ti ko na yung amin idikalman, sir. Daytoy ti i-prioritize ko. Iso nga iso ti inaramid ko. Urgent day jay kunakmat. Urgent! Apay, di ka makawawat ah. Aramidom itan na awatam. Oh, anya. Apay anak katunga nga kalaan kita. Sir, Ha? ag-resign ako, sir. Kaniya. I quit. Michelle! Michelle! Barbaro ah. Aldawan nga madakapailaan dito eh. Anya ti masapol mo manang. Ay, kwa. Dumawatak lang itinapudot adanom. Awan gayam karga di termos mi. Oh, Michelle! Apay nga dakapailaan dito eh. Apay, awan ka diti trabaho. Nag-resign ako. Anya? Angam, apay. Kat no nagpintas ti trabaho, saan ka de? Ay, sayang mat. Dakkel sa payon ti swildom. Apay, nag-resign ka. Ada ka din nangalakin ka, baro akumpanya. Awan nanang. Ay, kasano tayo pa itan ngay? Apay nga itaga pa yan nag-resign. Amumat nga do ti paggastusan tayo. Sapay nangalan sa ninanang iti baro aref nga hulugan. Anya? Ay, huwan nga roda. Kasanaw kat daan matan jeref tayaw. Nababalaan ngamin ti down payment, iso ang nangalaak iti baraw. Agam, kasano pa yun ita? Saan ka pa'y kumaan nag-resign? Ano awang magayam dadu maapagtrabahwam? Ay, huwan nga rod ah. Nanang, manang. Anya ka diti pa nagkita yung kanya ka? Kasla robot asaan amabambanog, nga uray anya a klase ti trabaho kat sigilat na. Anya ti panagkita yo kanyak. ATM, amay salaang apindot yo iti anyaman nga oras, kat addan rumor a kwarta. Asino ak kadi kada kayo, ha?
Tao akpay ka di iti kasta pampamayan nyo, ha? Kukwa. Nay, apay ngay nga agungungat ka matan anak kao. Sika, manang Karol. Ha? Ne, Idinasapa ka anak ni asawa. Adda ka dinangag mo kanyak, ha? ha? Da kayo nanang, uray isugsugal yu ti kwarta nga itad ko. Adda ka dinangag yu kanyak. Binagaan kayo kadi iti agkakasakit asarita. Michelle. Awan tinangag yu manipod kanyak. Inaldaw akas na aknuang ako may kayod. Tapno lang ang adda maitad ko kada kayo dito balay. Iti na minsan, di na magdak ka di no kumusta akmat. No kumusta mat ti kasasaad ko. No kumusta mat ti trabaho. No anya ti marikrik na. Turog lang ti inanak. Awan ka di ti karbengak amabannog. Awan ka di karbengak nga ginana. Sa anak arobot, kan sa anak amakina. Tauak, katkas kada kayo, mabambanugak mat. Manang, adan trabaho. Uray saan ka pa ilang agtrabaho? Siyak pa ti makaamo ka dagiti magastos diti balay. Ken napintas may ti panagdakil dagiti mulak at tarong. Kastamit ang dagiti mulak apagay anak kao. Panagkunakit napintas ti apit ita. Isu adi mo pa'y pakadanagan dagiti masapsapol dito'y balay, wine. Da kami pa'y ti makaamaw. Sorry manang. Pasensya kan kada kami anak kao. Nairuam kami nga main. Asika akanayon ti mangsalsalaw kadagiti kasapulan diti balay. Bayam ta kasaritak jay inayaw. Tay sardeng na ti panagsugsugal na. Pasensya kan. No nagbalin kami akampante, gapukan ka manang. Di kayat ko lang mat kat agbalin anasaya at tibiyag tayo. Angam saan nyo kumamat nga iya sa amin kanya. Mawatan da ka anak kao. Isu nga ron dumawdawat kami iti pasensya. Pasensya ka na talaga anak kao. Numaminsan, daytoy matirigat na ti agbalin anatibker. Ngamin, ti ammo dagiti tattao nga adday ti aglawlaw mo ket saan ka amabanbannog. Ti ammo da ket awan parikot mo. Ti ammo da ket agnanayon anapigsaka. Gapo iti dayjay apasamak nakaamiris ti pamilyak a masapol nga addamet katulungak kas maysa a breadwinner iti pamilya. Saan tayo mat amasapol nga akwen wenno obligaan ti amin. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat anabannog tayon. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat nga awanan tayo. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Michelle. Ken ka pagayam, Michelle. Iti kinaado dagiti parikot wenno problema ngayon tay pagdaldalanan iti inaldaw a panagbiag tayo. Saan adakes wenno kamali ti pannakarikna iti pannakabannog. No ti panagriknam ket nabanbannog ka, sursurwam ti aginana. Iti kasta ket makaornong kamanan iti pigsaken kired ti pakinakam amang sango kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Michelle, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapo kanipagayam tayo adani, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pa'y akablaawan iti naragsak ka na bindisyon nga aldaw.
Kastameten kadagiti padak anaayat adumdum kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ilingad na kumalatan itinagan adani. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko maipapan ken ayat. Gapu iti kinaman nanginom ko naamamok ni Karen iti maysa a pagiinuman. Agkaaruba kami laeng iti ili. Inaram ko daytoy ket inaklon nakmet adagos. Inyawid ko nga rod iti balay ko ket nagden na kami iti lasod ti 3 a bulan sakbay a napagnomwan mi ti panagadal na ijay syudad. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti ag salaysay. O anya, magustom ka di matlatiin nalak nga apartment para kan ka, Karen? Wen nakapimpintas ken naglawa. Mayat pa'y ti lokasyon na. Agyaman ak unay, Dani. Awan ang yaman na. Pakaragsakak timang tulungan ka. Kan may sa. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanya. Jak to maumang agyaman kan ka. Sapay ko ma, tadi kan to ang balbalyo. Ah? Apay ko mga agbaliwak. Sikakid niya. Laklakayak nga adayo itinasrok asa nga pulo atawan. Ang mga namakabirok kanto iti ubing apang isukatam kanya. Anya? Di ka kadiagdanag. Ngamin, saan to ang mapasamak tikas na? Ay ayatan ka unay, Dani. Kastakmat kan ka, Karen. Ipatpatag ka unay-unay. Ket namnamaak nga i-guide mo ti panagadal mo. Iti kasta, makalpas kay ti koleyo. Agyaman ak, Dani. Agadalak anaimbag para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kasla ni Karen tinakita kapimanaw itayan ako. Uwan, nanang. Kaslag dardaras mat. Uwan, sang-sangbutan na ngamin ti biyaheng agpasyudad. Masapa ngamin kano ti klase na intun bigat. Ah, kasta. Ket, kumusta nga iti panagadal ti nobya manak ko? Medyo marigatan ka no, nanang. Ang kuna namat akabailan na. Anya ka di itayan tay alalaan na akurso. BSBA. Uwan, kasjay sa nanang. Basta maipapan iti business. Sapay ko mga rod ta igad na ti agadal. Tapno saan mo't amasayang dagiti pagbambanugam anak ko. Nilanang met, nasingpet ken nagagat ni Karen. Iso ang mamatiak ang makalpas iti panagadal na. Hello girl, may chika ako sa'yo. Uy, ano yun? 0% interest pala ang unang loan sa OLP. Oo, SEC-registered din yung OLP eh. Ne, sigamat gayam, Dani. Kunak no asino itayan ti agtuk-tuk-tuk. Mala, umunag ka. Agyaman na Karen ha. Anya may dagita awit mo. Nagadadumat. Inyagan kay ti abastom. Kapuros a prutas ken natnatang. Fresh from my farm. Ay, pasensya kan Diyak pa yun masangot ti agurnos dito eh. Madama nga min ti panag-review. Exam mi nga mina no next week. Kasta ya? Ala, bayam, tasya akong ti agurnos inton madamdama. Ay, kun gayam. Nangan ka ka din? San pa'y kaririin ko laang nga ron. No awan ka nagtuktok, ang mga numat maturugak pa'y laang nga aging gaita. Anya? Kaya't mo asawan, di ka pa'y nagharmusar. Saan pa'y? Napuyatan ak nga ron idirabi eh. Ay, kat ituloy mo pa'y lang nga ron ti maturog Ringan kan to, inton makaluto Ay, sige man nga ron. Ay, napuyatan ak nga mina talaga. Kano ka pa'y asimang pa, tanak ko? Kasangsangpot ko launay nanang. Di mag-asak pa'y nga miniji palengke. Ate, inggatangan ka iti tinapay. Ken inlak aman kayo mutan iti sidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Ayun gayam, imay ni Kapitan Idi Kalman.
Birbirukan na ka. Apay ka no, nanang? Addan sa kanumanan baro a proyekto ti barangay. Kat sikat ni napili na ang mga trabaho. Oy na, nagsayatan nga, no kasta nanang? Dumalat tangamin no amuda na saya at kan pulido ti trabaho. Adda nga adda sumangbay a pagsayaatan, anak ko. Pudnunay day tananang. Iso pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, orajak nakaadal. Adulat tamat dagiti sumangbay a pagtrabahuak. Ba nag-arumbang laeng a pagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Tinasayaat. Mapan mo danunan ni Kapitan Ije Balayda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Nay, anyagay man ang dagitain sang mo baraw. Inyagan kayo ti bagas kang grocery, nanang. Ay na, agyaman ang unay abaraw. Awan na nyaman na, nanang. Ay na, talaga ang nagasat ti anak ko. Ngamin, nakatumpong itikaskan ka. Nataer lang arudan, nagagat ka nakasing-sing petpay. Ni nanang met. Adayo nagasgasa takmet na iti anak yo. Ngamin, kinayat nak. Uray adayo alaklakayak kamiso. Malaksit iti dayta. Makitak adi namut saysayangan nagiti bannog ko. Nang runa iti panagadal na. Ay na, do para kanyak barok. Awan parikot iti agwat ti tawen niyaw. Nulakit dita talaga nga agin inayat kayaw. Ay kat sapay kumaa. Tatalaga ada kayon tinaytuding para iti tunggal maisa. Sapay la ko ma, nanang. Kumusta kan ka rin? Apay nga italasong batam ti awag ko. Idi pa'y kalman nga agteteksak. Kan umaw-awag kan ka. Pasensya kan, Dani. Nalipatak namin to'y cellphone ko dito'y apartment iti kalman. Jak gayam na ikarga iti bag ko. Sakbaya simragak iti pagadalan. Kasta ka di? Wan, narabyan kami ang nag-seminar. Kasta unay abannog ko. Iso adya ko na asikaso ti nag-cellphone idi nagawidak. Iso nga itaklangan na sungbatan ti awag mo. Ket, kumusta nga iti panagadal mo? Okay laang, Mat. Aywan gayam, adamanan babayadan mi. Kasapulam ka di ti kwarta? Wen ko ma. Imawag ak ijay balay, ngam awan ka nung pay mati may pauit dananang. Di ka di makaawid ditoy? Saan pay nagadu ti as-asi kaswag. May stressak nga rudan kadagiti nagadu ang arami di pagadalan. Sige, itulod ko lang arudan di tayong bigat. Kat, di ka mataktak iti trabaho. Sa nabalin tinapatag, ada ramatam. Kan may sa, kayat ka matla makita. Kailiw ka nga minang kat. Anya nga tano ipauit mo laangan. Tapno uray di kan umumay dito'y syudad. Saan ka matlaang ngamin ang masango, kaputa makumiko makidya pagadalan. Sige nga Rod, masapak tulangan ngagpailin ton bigat. Ipauit ko ti kwarta ka sa pulam. Ad-adda mintas ka, Karen Balasang ko. Kiminis ti kutis mo. Aglablab basit pa'y dagiti pingping mo. Ninanang Mat. Siyempre, nalamin ni Bagyo. Sana ka maininitan. Iso siguro ako na yung aking minis ti kutis ko. Ay na, nagasat ka anak ko. Ngamin, kinayat na ka ni Karen. Kat siyempre mo tananang. Nataer mo to anak yo Malaksit iti dayta. Nagagutak pa'y. Sa bagay, nataer kamot ket di ang agpaiso anak ko. Nangisit ka laang basit. Ninanang Mat. Tall, dark, and handsome nga rod. Ako na dagiti kaadalak, nanang. Pagyamanak una ay balasang ko. Takinayat mo ti anak ko. Oray adayo nga inaunang itisika. Age doesn't matter, nanang. Tinapatag, agin inayat kami ni Dani. Wan matket di balasang ko. Katsapay ko tadi kanto agbaliw. Awan ti rumbang pagdanagan niyo, nanang. Medyo nabayag mo't adi ka nagawid dito, Karen. Wen, nanang. Ado nga mintin ka makam ko ijay pagadalan. Iso nga itaak lang manan ang nakaawid.
Aya, ay kat say-saya atom nga ron ti panagadal mo, abalasang ko. Tapno addan tumat maipagpanakkel mo. Bakay, Apay ka de lakay. nagadumot ti grocery di lamisaan. Apay sa dinaw tinaggapuan da gijay. Iniyag mo ni Danay tay agsapa. Adapay dua ka ban abagas nga inted na. Ay, nagsaya atin no kasta bakay. Ay, huwan ang magkasla nakababain mo nga rudan lakay. Saan dapay nga agasawa iti anak ta. Ngam, kanayon amang yumay iti abastuta. Imbag kumamit ano saan na apagad-adalan di anak ta. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam bakit? Nga main, saan mo met adinawat? Inted na met. Kan may isa, uray saan dapay nga agasawa iti anak ta. Patyek nga isudan to mo ilatag katuluyan. Tinaw. No maminsan, at damot pagsayatan na. Nga main, itapay laeng, amo tayong ti ugali ni Danay. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nakalaslas-tog dangag sasaw, nga mawa mo ikarkari dagayam. Ay, sa bagay mo't di alakay. Nagasat ki di anak ta, nga main, iso ti inayat ni Danay. Tam ka pagad-adalin na pay. Agab, anya ti panagkunam lakay. Iti anya. Ay ayatan nga tamat ti anak ta ni Danay. Ha? No bilang ta makaadal ni Karen, saan nanto nga ta nga ibain ni Danay? Saan mo't siguraw? Unay kalaki din aya. Di mo kumamapagpanunutan iti kasta dyan na mau. Panagkunakit ay ayatan namot ni Danay. Tanya pala birukin na ngayon bilang. Natarmot ka ni Danay. Kinaggagayt. Nagsingpait. Kinaganos pa'y ataw. Ala, di kagdanag. Siya kundi makamo amang yapan ka ni tatang mo di ospital. Agyaman ak unay, Dani. Ibaglaang hantada ka akanayo namang tultulong kanyak. Kastamatan iti pamilyak. No awan ka, jaklam mo na niya ti aramidag. Awan ang yaman na kunakmanan. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Pamilyak mo ti pamilyam. Tikid di pa nagadal mo ti into na rem. Di kagdanag. Siya kundi makaamo dito eh. Sige nga, Rod. Awagan nakto apaman amayapan mo ni tatang iti ospital Iti kasta, maamuak mat no kasano ti kasasaad na. Wen, Sa buhay natin, hindi talaga mawawala ang kamalasan. Na-reject ka na ng nililigawan mo, na-reject ka pa sa loan application mo. Pero buti na lang, may Peso Loan. Hindi ka papaasahin at hindi ka papahirapan. Dito, pwede kang mag-loan up to 100,000 pesos. Fast approval, no hassle application, sex-certified kaya safe at trusted. May low interest rate at flexible na terms na pwede pang extend kung kailangan mo ng dagdag oras. Kaya kahit ilang beses ka ma-reject sa iba, dito may chance ka. So ano pang hinihintay mo? Download Peso Loan now. Wakmat no kasano ti kasasaad na. wen. Ala, tagrubuatak labiit. Kalpasan na, mapana ko ni Jibalayo. Sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Wen, agyaman hak. Bye. Hello, Karen, anak ko. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Kumusta tirik nayo? Awan rumbang apagdanagam anak ko. Nasaya atin ti kasasaad ko. Kinapudno na, kapampanaw lang ni Danay. Iso ti gimatang kadag iti agas ko. Inikan na kami pa'y iti kwarta kan ni Nanang Mau. Kasta ka di, Tatang. Ala, noan niya timbaga ti doktor, iso kumati aramida niyo. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Uy, nanakaw. Ay, uwan gayam. Pa'y di ka kadipay makaawid. Kita ak makaawid ak into no may alawas, Tatang. Umawag ak to, apaman amalpas ko dagiti aramidak dito eh. Ala, nakaw. Kailiw da ka nga minan. Iso asapay la ko maata makaawid ka. Ure, may salaal daw. Kailiw kayo matan, Tatang. O sige nga, Rodan.
Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Ado pa'y ngamin ti aramidag. Sige anak ka. Bye! Uy, Manong Dani, si kamat gayam dita. Dandani di ka na ilasin ha. Tumataar ka ngamin. Sika talaga, Venus. Mangrabak ka man ako nakon. Apay nga asaan kayo mat ang nagkuyog kiniinsan Karen? Kwa, kasano ko mga kuyog kami? Kat adamat iji bagyo ti kasinsin mo. Ha? Ni, bagyo ko nam. Kat no isumat tinasabat ko itay Manong. Nasabat mo ko nan? Amangan no sa bali. Kahit ko asawan, amangan no nagbidot ka lang itinakitan. Kasano ko mga biduta? Kat no nagsao kami pay nga rod. Gimatang iti karne kan natang. Iso ka no ti pangrabyan da ita. Ha? Rinawak ko pay nga rod anasa mabuting kamay. Ngamin lumuklok magmat. Ang agis-isom laang mat. Sa bali latang amin no nalaing nga agaywan tinobyo na. Saan ka di Manong Dani? Kwa, una. Sige, mapanak man pa'y nga rod iji balay da. Venus, kat agyaman na ka. Awan anyaman na Manong Dani. Sige, agan-anad ka Karen? Di ka kumagong ungit, Wen. Ada ko masalud-sudak. Anya day ta, Dani? Ada ka di parikot mo. Uwen no, parikot iti nagbaitan ta. Ha? Ne, apay mata nasaludsud mo day ta? Uwen takas ano. Sakala umawag ngamin no masapol mo ti kwarta. Anya? Pasensya kan no kastagayam ti panagriknam. Ang awan matyam mo kaparikot. Amangan no panunot mo laang dayta, Dani. Kwa, pasensya kan, Wen. Pasensya kan, no anya man tinaybagak. Sorry, Karen. Pakawanan na ko, ma. Nalabit aban nung kula da ito Isa tila mapampanunot kon. Awan anyaman na, Dani. Maawatan ka mad. Pasensya kan, Wan. Makumikumak nga mina talaga iti panagadal ko. Iswasan ka pa yun na masikaso. Okay lang. Maawatan ka man. Pasensya ka lang kung makanyakon, Wan. Makonsensya pa ikit din itinaybagak. Nagadado lang aro din na pampanunutan. Mainay-nayo nakpay. Awan anyaman na, kunak manan, Dani. Kan may sa, talagamat nga dabasol ko. Karen. Oo, sige ha. Idapa kunda ito ay, adupay nga mintinaskan nga ilapas ko. Sige, mangipanak mamat iti merienda dagiti trabahador ko. Agan anad ka kumanditawan. Wan, kastamat kan ka, Dani. Sige, bye. Sige nga, Rod. I love you. Bye. Ambom barok. Kasta unay apanagyaman mikan ka. Gapu ka dagiti adoon anay tultulong mo kada kami. Nang runakan ni Karen. Awan anyaman na nanang. San kayo mo't asab sa bali kanyak? Gapu tada kayo kat nga ron tinaganak tinobyak. Sumagmamanulaan abulan kat agturpusan ni Karen iti kolehyo. Uwan nga ron nanang. Kamaw dyanan na. Agturpus matlangan. Mabalin kami tumot siguro nga agkalay sa. Ay katuan abarok. Ada amin kan ka desisyon. Makaamo kayon kan ni Karen nga agtulag may papaniti dayta. Saan kami amakibiyang? Ta nahustuan kayo matan ititawan. Pay later, pay in installments kahit walang credit card, Bilis yan. That's why I love Bilis. You can shop online, in-store everywhere, settle bills, get cash, pay later, everything. Download the Bilis app now, available on App Store and Google Play Store.
Open a Maribank savings account and get the award-winning Maribank debit card. Get up to 10% cash back on Maribank card transactions and earn a maximum of 3,650 pesos monthly. Take your card abroad to enjoy no FX fees and no ATM fees on withdrawals. It's numberless for security, with all the details and transaction settings in the app. Get your physical card for free with just 5 spends. Download Maribank today. Itawan. Uray kasta. Kasapulan mila tamat ti panarabay yo, nanang. Ngamin, amo mi nga adu nga amang ti padasyo iti panagpamilya. Ay katuan na. No may papan iti dayta awan parikot. Laglagi pa inyaw nga adda kami laeng dito'y anak kasuporta kada kayo ken ni Karen, Dani Barong. Ay, agasam man ka nakan. Bili ba ka talaga iti kinaalistom, ah? Ha? Saan la trabaho iti aldo ti pagalistuam? Alisto ka pa'y ngagtrabaho iti rabi, eh. Ni, anya tiket mo sawan, Uncle Berto? Masikog gaya mo ni Karen. Masikog ko na, Uncle. Kawan. Isumati agwarwara sa damag dito lugar tayaw. Anya? Di mo nagraduaran itabulan na ya. Apay no, tulagan yung tikalay sayaw. Itigas ta, mamabinsan tigas to siyaw. No siyang lamay sa uray saan ang nagtrabaho ni Karen. Patsek asan nga agbisin ti pamilyam, kaputan nagagat ka. Nagagat ka ngagtrabaho. Malaksid iti dayta. Ay sos, naglaing ka pa'y adumiskartay. Saan aya kanakan? Pakawanan na ko, Dani. Diyak amo ti sawa Karen. Nagtalakakan ka. Impay ko amin akasapulam. Kastamatan ti pamilyam. Awan sa bali a pinampanunot ko. No di ti pagsayatam. Apay. Apay na aramid mo ti kastoy kanya ka. Anya launay tinagbasulakan ka. Awan, Dani. Awan basol mo kanyak. Siyak din nagbasol. Nagbalinak analupoy. Gapoy iti kaawan mo iti sibay ko. Inayat kanin patag ka iti kastaunay. Kastamot ti pamilyam. Hangim apay. Inayat ka mat, Dani. Ammom dayta. Iso na lang takasla na pukaw dayta. Gapoy iti panagin na dayota. Ininot anat nagtirik na ka ni Alex. Gapoy iti kanayo na panagkuykuyog. Ken panangan andingay na kanya. Kabayatan ti kaawan mo. Iso na lang tanaladawan ti amin. Idinaamwak nga dagayaman pamilya na. Apay ngay talang ay pagamtay toy. Itatamasig kan. Nagbutangak nga mindani. Amok nga gungat ka. Ta sino ti maragsakan iti day tangay naramid mo. Nagdanagak nga mga nubabawyam amin nga intultulong mo iti pamilya. Una yan, Karen. Pakawanan na ko, Dani. Ala, gusto na ita panagsangsangin mo. Anyang nga rod. At daditan, nalpasan ti amin. Di kagda nagtapakawanan ka. Iso na lang. Tagas lang namin pinsanan, anapukaw ti panagayat ko ka. Dani. Ngimuray no kasta. Agtalinayad lata ti panagpagayam ta. Kabayatan ating tingitingag direk na parakan ka. Awan mo't siguro ti may bagam. Amom no kasano ti kinapatag mo kanyak.
Iso na lang. Tas sa anak mo't a robot. Handa mo't puso ka masaktan. Sapay ko mata maawatan na, Karen. Miss F, idinagam-am mo kami kani Karen, aklunak ana love at first sight kenkwana. Iso nga papatik nga rod tinangaram kanya na. Nagbalbaliwak iti kinaman nanginom ko. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko kadagiti amin nga aramidak nang runa unay iti panagtrabaho kan iti inaldaw a panagbiag ko. Nga manyan takas jayla ang gayam ti pagtungpalan ti amin. Jak malapdan nga ay ayan ti bagik. Sayangak amin abannog ken sakripisyo para kenkwana. Naggraduar ni Karen sakbay adim makkal ti tiyan na ket damag ko asinarongkaran gayam ti lalaki ijay balayda. Nasakit tinakam ko. Iso nga ita, minnalemanan ti panaginom ko tunggal malpas ti trabaho mi. Sapay kuma tanakaiba ti ak iti adal nang runa kadag iti padak nga agay-ayat iti napudno. Toy pagayam mo, Dani. Ken ka pagayam, Dani. Wen, pudno asayang, ngem panagkunak ket dimon sayangan tinaitulong mo kani Karen. Kastametten iti pamilyana. Nasakit man nga masapul nga ag-move on kan. Lipatemon tinapalabas ket mga barwanan ka. Saan lang ani Karen ti babae dito'y lubong. Ti panunutom ita ket ti masakbayam. Luktam tapusom nga agayat manen. Patsyak a masarakam tumatlaang ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Dani, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Diskarte ang puhunan ko sa buhay, pero minsan, nagkukulang pa din. Pero ngayon, may kasangga na ako. Salamat at nariyan ang Tekash, ang kasangga ng madiskarteng tulad ko. Makakahiram ka dito ng hanggang 90,000 pesos. Mababa ang interest rates. Regulated din ng SEC at NBC. Sa bawat diskarte ng buhay, kasama mo ang Tekash. Kaya i-download na sa Google Play Store o App Store by clicking the link below. Uy, kompleto na yung pang-tuition ko next term. Totoo ba? Buti ka pa. Ako kasi namumroblema ako eh. Gahanap ako ng malalapitan. Huwag ka nang maghanap. Dito ka na lang kay Credit Cash. Kay Credit Cash, up to 10,000 pesos ang pwede yung ipahiram with 0.02 interest rate lang. Wow! Pero gaano katagal naman yung bayaran yan? Tsaka, safe ba ako dyan? Baka mamaya maharas ako niyan ha? Huwag kang mag-alala. Kay Credit Cash, up to 4 months ang repayment period. Tapos, SEC registered pa kaya garantisadong safe na safe ang transaction mo. Kaya ano pang hinahantay mo? Download na ang Credit Cash. Bas. Tisurat nga intaikan biyag ita ket nagapu kani pagayam tayo nga Edson manipod Cordon Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupulos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbiro wenno mangged para iti pamilyami, gaputa syakkat nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagrik-nak ketjak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysan. Ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngum aging gaita, awan pa'y laan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana.
Umurti motor tayo niya. Iso siguro na niya. Uy, nakaraing ba'y gayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag ka mo, Edson. Ah, saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko, anya ka ka di. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpadag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayo na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iyo opisina doon bigat. Kapota awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahom ko nam, Edson. Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan magmabalin ko. Masakol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan ba si ti agsangpet a proyekto ti kumpanya? Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga rodan, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken laang ang makabiro ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka ang makabiro ka adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Makarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak da ito'y. Iso a relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba balikid. Diyak nga rod makaturog. Napayaya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabahom. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirukam. Huwag nga bakit? Kasano, kadagiti ngamin fresh graduate, ti birbirukan da. Sana kas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo taramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo No siyak lang ang hintag trabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungan ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Alahos tonan. Pasensya ka lakay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas ta tila nga Medson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama. Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan itinamnama? Anya ti amom, amang ano damat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isuasaan ka pailang anakastrek kadagiti inaplayam. Sapay ko mga rotakas na mama. Oh, Antoy, imbaglaang nga inayon yo'y tigastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti pang grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery.
Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak na ito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kaya't ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo, di bayadam to, into na dan trabahom. Ngam no ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo, Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat? Kasano ti paggastusan niyo? Ay, day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan itid dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakan ti amabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gayon? Anya? Apay? Ay, Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay ken ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti daytoy agundaway ket umanugot matten ti asawam. Ngamin, awan matten trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam ket ipalawag mo ken kuana ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta dita nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryanta ita. Ay kat, wala pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito ibalay. Oh, kumusta na ti house husband? Nagarkaro makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na yung ibaga ti asawa kanyak. Narigat ka no ti agtagibalay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ha? Ay, podno na ita, pare Archie. Okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Agingay ta. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan da ita. Tinapatag, adamang manggad ka na kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na masterkan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agundaway, narigaton ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana bale. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang di ti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kurso na dakan kuha na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan baknang. Aduk ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akasken ka. Oh, Cherry, kumastan ti trabaho? Okay lang mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When
Kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kanto langan. Wanan si katagyaman na ka. No saan agapukan ka, jak makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangamin no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnama lang iti itad ti asawam? Pudno unay daytanan si. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wana, kat ulitak manan ti agyaman kan kanan si. Agyaman iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan na nyaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka ni Tabalayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman manan iti free ride. Awanan nyaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yo, ah. Cherry, Oh, Edson. Adda kamit gayam dita. Asino tinang itulot kan ka? Ah? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa saan ka akabutang? Nawatam! Akalma ka lang kuma. Anya ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito yung lalaki, ha? Abay, gapo ka di tadda kotsena. Gapo ka di tadda posisyon iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradum lang asaan kayong agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay ka na kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasta, adda kanan tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasta, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sulangbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kasna, ha? Sumungbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pa'y laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan sa mata nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama. Anya ka dit yar aramidam ha, Edson? Imay kayo ka di tapnog inspection, Mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabanglas ajak am mo.
Baybay amot tantoy balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito unang tibalay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom na niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may nga ama ti pagtaangan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no siyaklaan ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino a klase ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat at hapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa ilaan ngay tar aramidam Edson. Umay kan aggidantan amangan. Oh, nagunagmat daytan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensya ka man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lang mapampanunot kon. Ngimamok mo't at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason, tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat, asi ka timang manggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sikat ipadre di pamilya. Amom ka di amaragragsa ka na. Asyak mat ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nak ibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang ngarod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawa katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat a naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak, agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband latta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalaka ti agtagibalay?
House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket ar-aramidem a nasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita ket nagapo iti maysa a pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipud San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysa akmet kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama dito'y programam alagip ti napalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao. Adu dagiti masulisog gapu iti silang ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya. Nuapay anakunak ti kastoy palubusan nakman nga rod amang isalaysay kadagiti pas pasamak. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Talaga, Janet? Kukwa kaon daytoy abang? Un ko naklang rodan, Mare. Nginginaan daytoy a brand Kan madlaw a kabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro lang dayta, Mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Katno na minsan ko lang na usar dayta. Ay na! Agyaman ak unay, Mari Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. At danbag nga usarag. Kasara ko na, Mare. Wen, Mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang taikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti dayta abag, Mare. Agpaisaw, Mare? Wen, ngum adda ko mapabor adawatakan ka, Mare. Solo on. Enjoy daily rated 0.02%. Anya day tamaray? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Nakalidlid ay matngamin ti agmay-may sa dito'y balay. Kayat ko ti rumwar, iso na laang tawan matkadwa. Ay, kwa maray. Apay, awan ka diti dadoma mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti amigas mo. Adda, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kat ni Adrian mo tinapilik, Mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos mi ti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adapay perfume. Ketuen Angam, apay nga akas lasaan kamat anaragsak. Nagadupay ti ginaggatang naparakan ka. Mail ilangak ngamin itay kan kwa na. Kaslamat ng boyfriend nak iti kasjay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarkaro na mabainak, iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na day manong? Wen, kapoy ti pan nakisarita na.
Sinubuak latan ha. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni Nanang, Manong. Kaslakas tangarod, Bobby. Kati pa kasairan unay tireknak. Kaslamat maragsakan ni Nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nagadumot din dati amakan bakit. Ang kakaimas amasi dati nakadasar iti lamisan. Naku namon lakay. Mala, mangan kalaang amangan. Sa dino nga tinagapuan na iti amakmakan. Intun ni bakla. Sino ang bakla? Ni ngay Johan. Oh. Diyan ngay sigod nga amamok ija ile. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron no kasta baka. Wala. Talent manager ko naman. Ado ka do tiigam na nga artista. Kat amaw. Naibaga na kanyak at tulungan na kanu ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista. Kit mayat ano kasta baka. No kayat mati anak ta. Sapay managbabayin mo da dya tao. Kan kaslawan mo hiling ni Babay, ti kakasta banag. Siyak di makaamaw, Danilo. Naskad lang atong palan na. Iti kasta umasinso tayo mat. Saan kat akastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga ita ka jeepney driver kapaylaan. Nilaan ka di Babay, ti kayat na pag-artistaan. Wan, ni Babilaan. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet, kunam. Wan. Ha? Tibag ng abalaw ako maren, tibag bagam. Wan. Anya, agam kasla anak na ni Adrian no bilang laeng. Ay, uray pay. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ang padakkel kanang papaadal kadagiti duwang nga ampunta. Nanang, anya ka diti kunayo nga ibagayo kada kami. Uwan nga paiso, Nanang. Kitkitaan da kami matlatan. Awan. Maragsakan naklaeng. Ngamen, babaro kayon. Saan lang nga dayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di panangampun may kada kayaw. Talo titawan mo ide Adrian. Kani Babay, agmay sa atawan na matiden. Isungarod ang astawunay ti panagyaman may kada kayo, Nanang. Pudnuti ko na ni Manong, Nanang. Malaksid asaan kami ang nagsinang agkabsat. Naadan kami pa iti pamilya. Isuna lang, saan da kayo matan na pagtuloy iti kolehyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw. Okay lang, Nanang. Isungarod nagtrabaho kami itaga ni Bobby. Iti kasta, makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo anasirayb. Ha? Ne, anya ti kayo ti asawan, Nanang. Ay na! Imbag ta simangpet kamadlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang namin ni Nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam ang modeling. Ti amukot inton bigat pa'y dayjay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa'y ngamin trabaho? Relax! Madamdaman ton ti panag-photoshoot mo. Okay? Awan pa'y ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Kinasayat, sumurot ka kanyak. Inta pa mangan, kalpasan na, uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas na naklaat ka. Apay di mo kaya? Kuha nga min, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Itikas ta, ada pampaturad ta. Nang runakan ka. Masapul mo ti arak, tapno tumurad ka para iti shooting mo inton madamdama. Ha? Kasanong imin aya dayta shooting? Siyempre, jay sexy photos, Iti kasta, makita dati kinagwapo, ken kinamaskuladom. Saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng Bobby.
Siya ti makaam mo. Ikadag amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulpot-sulpot ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Ang apay, sayang matimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga ita ti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una iti panang chancing na kanya. Anya? Pinanawa kon. Tama nga no, madanog punto kay. Isumit lagayam nga da ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay ni Auntie Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da di abakla. Anya? Kayat mo asawan. Kayat ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wen, ngamin, ingkarina ka ninanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati man? Wen namin anunak nga rodon nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus! Madimat ati kastangar aramidan yan ti Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary, Tinasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. namin adun na daras ngay naramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaungit. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian, iti kayat na. Anya? Nukas na. Dua kayo kin ni Manong Adrian? Wen, ngam sabalimot kani Manong Adrian. Iretrito na mo't dayjay iti balo abak ng ako marina. Isu na lang, tasaan mo't akayat ni Manong dayjay at Janet. Jack mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatek. Ay kat kasarita yumanin ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Itikas na, makapagsasarita kayo anasayaat. O anya, nagustuhan mo't lang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh! Hani ko naman. Wano, babe. Anya? Ngam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanan ti panagpasyerta, wan? Kwa? Oh, atoy. Awatom da ito eh. Nagadun da ito yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. O ala, umaykan. Agidan ta amag na. Kat sa labayin na, ka? Anya? Angam? Ala, hindi ka nagkudkud. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibinta nga rol. Umaykan. Sige. Angam sapay ko ma. Tamaudin da ito yung Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kaya ti agnamay, ha? Di mo kaya't nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang kung mano ay ayatan kayo, mat. Ngam ti parikot kat saan, mat. Arig na kat anak dakon. Diyak kaya't agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kin maysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Gapo iti ipapaaramid yun, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga raod? Saan nga amin abak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan met nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man, Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Hi, Kim Chu here. Tara, gumawa tayo ng Belize account. So, just download the... Ay tumal na ka man, Danilaw. na. Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. Marisa, Saan damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita? Nanang, oray kas kasano. Nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adda buteng na iti Diyos. Nanang, apay nga ita. Ket idordoron da kami mutan nga agaramid iti dakas. Gusto, dagiti anak ta, Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy,
Si ka Danilo, naunday apanawan ti panagan anos ko iti denam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Idi imbagam nga ampunan ta dagitoy nga agkabsat. Immanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat ken impatag kayaw. Ngam itatasyak mati agkid-kid daw iti pabor, tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di tibain. Awanan kayo iti utang anay baganakam. Marisa, kalba ka kumalaeng. Pangasim. Itamat laang. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Saan kayo akasapulan? Panaw! Ay, manungal dawan ti gurigor ko. Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latagimbag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Idi, no agsakitak. Kasta unay apanagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang amamiris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko apagragsakan ti pinampanunot ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanyag. Basol ko. When basol ko ti amin, iso anapukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uray saan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out madla ni Manong iti daduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Adtoy, lechon manok da ita. Ay nasaya at anak ko. Nagpanglusan ka di tatang? Uwin nga agpay so babay. Ay, Apay kaslan haliday kayo tatang. Agsakit kayo kadi? awan sakit ko babay. Malagip ko la di inayo. Kumusta mga tan? Tatang, Kasimot ngagmay-may sa iji balay. ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ama pan nakitaan ni nanang. Itikas ta, mamon tayo tikas sa saad na. Ken tapnusan kayo mutan ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. Katagi amanak Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, no awan kayo nang padakkel kada kami. Saan mo't nakastoy kasaya tibiyag mita. Ang mga noadda kami ti kalkalsada, nagkatang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong-karam ka din ni nanang? Wan, babe. Kinapudno na. Adda akpay laang dito'y balayo ita. Kat, kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. San ka di anak kaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagkunagkatnaskan ang maipan iti ospital. Manunga aldawon nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin ti na, babi. Anya? Sige, umay kami itamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige, babe. Agan
marinad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, ada ka dito. Wen, kaduwag na kita nakta. Sapay ko matadi ka gumungit Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Saan ak nga agugat, Danilo? Maragsakan ak kiti, Nanang? No kasta, di na kaming kaungat, Nanang. Saan, anak ko? Katsapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong babakagkit daw, iti pambakawan ka na kayo. Marisa. Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta. Isuasaan kayo anaawatan. Agam, ita, naamiris ko tinagpintutak. Si sasagana nga agbalbaliw, basta agsubli kayo iti danak. Pag-aasiyo, tagsubli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy dati nagadal iti kolehyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gaputa basit laang matimatmatgadan mi nga agasawa, nag-working student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a pulis. Nakadistino ita daytoy iti Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na. Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan asiman. Dandanimatan di panagkalaysada ka ni Mary. Nuda kami mat ka ni Danilo, makunak anapintasan ti biag mi ita. Ngamin, nakasuporta mat dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo. Salamat sa TechCash. Humiram ako ng 20,000 pesos pambili ng gamot ni Mama. Salamat sa TechCash. Humiram ako ng 15,000 pesos pambayad sa renta at tubig. Gamitin mo ang TechCash para sa pangangailangan mo. Makakahiram ka ng hanggang 30,000 pesos. Mababa ang interes at SEC at NTC registered pa ito. Huwag ka na magpahuli! I-download na ang TechCash sa Google Play Store at subukan nyo na rin. Iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadag iti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrak wenno madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta naka-ameris ka adagos ket naikkan ka pa iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo idakapkapin ket inayat ken inpatagda kayo met kaspudpud no adadakkel da. Alakastan pagayam Marisa,
Kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan Amaricon, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti riniburibo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga 10 atawan min nga agdandan na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapo iti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat na asawan kat kaslaguyudan na tapno maadaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Abay. Asikas mo pa imutan ni baby. Ang mga lumabisin. Kamang timpla, tigatas na. Masadutak. Sige na. Amo man nabambanugak. Masadutak nga, Rod. Ay, po ba katulturog ang unay? Sige na. Alam gawam. Tapno sumardengan niya agsangsangit. Eh. Ay, sige man lagod. Labit lang, Rod. Kumusta nga'y magtada sa asikaswan na nga ubeng Maricon anak ka o? Nagrigat mo't nga Rod na. Pumuyat mo't. Sangit ng runay tirabi eh. Ay kat talaga akas ta. No talaga akayat yu ti maadan iti anak. Aganos kayo nga road ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakal nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto laang ti desisyon yo amang ampun pay laang. Kabayatan nga awan pay anak yo. Pakakitaan no talaga akabailan yu metlaang ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay sabalin tula siguro No tay anak ko na pudpud no. Ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay kawan. Gamrumbang laang nga ayatan kan ipatagyumat ni Liam. Kas pudpud no nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayon ton, itipudpud no nga anak. Abay ta. Nakaturog ni baby. Bakit? Nala, ipaida mo ni ti krib na lakay. Itigas na, makaina na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Atap no saan man na malukab. Ang mga nagsamit tumanan. Ops. Narnakanan, bakit? Mayatan titurog na. Nasayat mo't nga Rod. Makaturog mo't tan. Madamdama tapay ang maturog, bakit? Tamang aramid tapay mo't iti ading na. Anya? Abay, saan ka nabanog iti nagmalim ang nagtrabaho ijay shop? Ay, nabanog ka? Mudlog kaya. Amom ka de. Amay kat amin nabanog ko. Numakit kita kayo iti anak ta. Kasta? Wen. Iso nga umay ka man, tapasarunuan taman ni baby. Saan? Ayan na apo. Saan na dito anak? Apo, pakikiyak ni ay na apo. Ne. Apayan bakit? Agan ano ka? Ay apo, diyak kaya ti angot talot-lutuan. Pagdulo ka. Anya? Ni itamang pay nga. Di mo kahit kaangot na. Uy, di ka man. Gano paboritong dahi ti apamigatan. Tuyo,
itlog kan kinirog. Jak nga rod kaya ti angot na. Dagulit kamot. Ah, ay sus, amangan no aginaw kan bakit? Ah, kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik naklakay. Kasla ada kayat ko akanan ng jakmot amunan niya. Ay, tinasayan, kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka, tapno maamuan ta, no anya dayta. Pudno ka di day tangay bagbagam Gerald anakaw. Masikuga hindi marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawa. Kagap-gapumi iti doktor itay. Ay, nagsaya atin ngay no kasta, Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ko no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawa. Ha? Singin ti inawon ni Maricon kunam. Una nang. Ay, na, talaga anayat ti Diyos, anakaw. Agasang manday ta. Hadwada agaw ti agbalin to nga apo ko ka. Uwan nga rod, kamo dyanan na. Maadan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayong agasawa, anakaw. Una nang. Pudno day ta. Kasta unay ti ragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumat ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso di mo kumamat pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. Bakit saan ko maakasta? Malaksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo iti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwam ti kasta nga ugalim, Gerald, ha? Saan ka nga agbalin a favoritism? On-onaam dagiti anak ta. Ngamin, isu dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka matakasta asigod ha? Kan may sa, napagsaritaan tanda ito abanag. Sana ya. Basta, no di kag balbaliw. Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Nawatam! Day, ada kayo mag-ayam diti balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ang dakamilaang iti kambal tinagawid. Ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Di yun sa pulan ti awan tata. Apay, nagapa kayaw nga gasawa. Kasanamat ngamin. Kat ada paborito di manugang nyo. Iso nga impanaw kung adagiti anak mi iti balay. Kasano kumamit anak ko ng mga dapapaborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti ada nga aw-awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Tunggal rumwara ma pa nagtrabaho. Ni Liam ti unain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. Saan met siguro anak kaw? Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa. Imposible mo mas kaya naki din ti ampon. Ngimdag iti anak yaw. Di tamo nga rin ti madmadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan.
nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Iso matlat pa. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing iti balay. Makamumutan iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mat ti anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagitan anak ta iti balay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangig mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami ang makaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Marikon. No di mo kayat nga isubli da dyan nga ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli iti balay? Saan lang nga dayta? Saan mo pa yun na mabali na sa rungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siya nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabaho. Wenno, itan kuma. Ne, apa ya bakit? Apo nagnato ti gurigor dagiti kambal. Diyan mo ti aramide. Sige, mabidlain. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod, tani. Sangit da, sangit. Diyak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinad pa lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal. Iso ang nagtanag ano mo niya ti sakit da. Daytoy ket lang infection gapo iti bakterya uno virus a makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti. Kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga misis. Angam di kay madanagan. Taramidan mi mat amin akabalan mi. Tapno aging bagdag iti anak yo. Doktora, pangaasiyo kuma. Di yu baybayan dagiti anak mi. Ispalan yu kuma ida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi mat amin akabalan mi. Tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkitawan yo iti tulong. No diti Diyos ana marswan. Ngamin, isu ti ad-ada makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ka. Na kanot sakit daaya. Pneumonia ka no, tatang. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadan da. Siyakla kuman tinaadaan iti kas diya sakit, tatang. Ay. Siyakla kuman. Ay, akalma ka lang anak ka. Ada si ti Diyos. Patya ka di na baybayan dagiti anak yaw. Tatang. Hala, sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Taispalan na iti pagad da Ethan ken Nathan. Hindi lakit di ka baulan, no? Dada ka sa mapasamag kadakwata, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Room, dagiti anak ko, dagiti ICU, dagiti. Tatang. Anya? Oh my God, tatang. Mapantayo, ijay. Malala. Intangarudan. Wala. Gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, Nga minsan na nga inala dagiti dua. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw tinaga. Maawatan ka, anak ko. Maawatan tirig na ama. Ang nas kinapatibkerem ti panunot mo. Laglagi pam. Adapay may sanga anak yo. Amangan no mabaybay am ni Nathan no kanayon akasta ka.
Nanang, umayuman bit kita ni Nathan. Itay pa asangit. Na, ang mga numabisin may tanak ko. Intimplak iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Ang dilatamot sa marding agsangit. Na, apaw, sa dino ti ayan na aya. Iti crib. Nayapaw, na, kita ikman. Oh my kapok. Ay, agurigur ni Nathan, anak ko. Ay, Anya? ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasaya at mga laka iti danong. Kabilang iti alcohol wine. Kan mga laka laangan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayaw ni Diya Hospital. Ala, mabit lang. Mga lang iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan. Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga nuan niya pwede mapasamakan ka. Kaya taptabo lang di may sa kanagiti anak ta. Ita, natay man di may isa. Awanen, nagiti duwang nga anak ta. Bakit? Maingay nga suda pa. Impayan na tapay lang nga ron iti anak. Nasublian na matlaang atagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumatsan ka di. Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayad ang itibay anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasamag. Nabayag ngay nururay ta amadaan tay ti anak. Nga napukaw tamat lang ida. Iti apag darikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald! Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang amrumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang nagiti duwang anak ta. Kasta ka di! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangin bati da. Iso a pangaasim. Di mo si dirin ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo mo ng tinakaiturungan ti matang mo. Panag ko na. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo asawan. Nabayag ngay na maamiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ama naging bubukod. San mo't siguro ang napasamak ti kastoy. Jack maawatan ti bagbagam. Ilaw-lawag mo man. Nain patag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo ken ko na. Talapit.
Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiyak man. Ngamdala dawan ti amin. Pinaraburan na ta ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Gapo iti kinaman naging bubukod ko. Napukaw tamad lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty kaya dagiti anak ta. Iso adi mo pabasulan ti magim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko naunay. Naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisupli ka data. Kinapod mo na. Jak insubli ka dagiti dadakkel na. Intalag ko ka ni Pare Roger. Isong adda iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di da ita. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako na Kat pakawanin ta ko ma. Kadagiti nagkurkurangat ken ka. Ken kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Ken maaywanak ni Liam. Awan tinumbang ikid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kas tatibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga rod. Ada ditan. Talpasan ti amin. No daman nga pweso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta ka ni Liam. Ket no maparaburan tanto manan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa'y tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, adu tina ameris ko gapu iti dayjay anapasamak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan anasayaat aramidak. Angam anyan ta saan metten a mabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay a malagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad adalan iti elementarya ni Liam. Maragsakan kaming agasawa, ngamin natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan, nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apam madayaw, tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam Maricon. Noam amerisak to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana amaadaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan abarang-barang, masapol anakasagana ka iti amin abanag. Masapol nga ammom kan masapol nga adalem, no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan, napasamaken kat saanen a maisublipay. Tirombeng aramidan yu ita kat aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam Maricon kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita kat naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan aglenda.
Kastoy man tilinaon ti surat ni Pagayam Glenda. Dear Miss F, iti na minsan nga inak panagbuy-buya iti YouTube, napansin ko ti title ti maysa kadag iti drama yo nga eskwela wenno barkada. Kastameten ti diploma. Nakyuryusak nga rod ket dinengeg ko. Ditoy anaawisak nga agsurat, tapno inak matibinglay tinagbalin apadas ko iti biyag, apatsek a makaibati iti nabalitukan nga adal, nang runa kadag iti padak nga agtutubo. Dua kami lang agkabsat ket siak ti inaudi. Mannalon dagiti dadakkel mi. Rugyak nga ro ti agsalay. Take your membership to the next level. Up to 5% cashback with a Landers Cashback Everywhere credit card from With MariBank, you get instant cashback and discounts when you spend. Get 1% cashback on MariBank card transactions. No minimum spend. Get instant 2 pesos cashback on merchant QR spends. Get 5 pesos instant cashback on bill payments. Stay connected with up to 5% off on load and telco promos. Download MariBank today. Rugyak nga ro ti agsalaysay idi adda akon iti 3rd year high school. Sublian taman nga rod ti tawen 2009. Kastoy man dagiti pasamak. Hala ka, Glenda. Birbiro ka na ka man ni Teacher Eddie Kalman. Agkara-absent ka mat ngamin. Agtrapak san Jenny. Anya, ngam apay. Sayang mat. Sapay dandanin ti bakasyon. Masadutak nga ruden. Masadutak ko nga giskwela. Agtrabaho aklangin. Anya? Sa dino kumangay mat ti pagtrabahoam? Basta. Ada trabaho nga agur-uray kanyak. Palpasampay adag iti requirements mo, iti kasta makapasa ka itaatawan. Sayang mat no basta agdrap kalatan. Masaduta ko na talaga, friend. Ay sus! Apay adida kalaong tanan dagiti parents mo no agsardeng ka nga giskwela. Apay kumangay nga agungit da. Kay kayat dakit di tapno awanen paggastusan da. Anya? Wen, iso nga agdrap akon. Agtrabaho akit din. Isuntumat laang titurong na. Kayat mo asawan. Daytoy ti bagbagham at trabaho, Glenda. Wen Jenny, apay, ada ka ti parikot. Ha? Kwa? Mayat dito'y, friend. Naragsak. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Makapanak pa iti kay kayat ko, apapanan. Arak ijay, arak dito'y. Pwesto ti hikit ko daytoy. Kat siya kong titalken na amang manihar. Nga iso ti makagapo, no apay anabaybay amatan ti panagadal mo? Bayahamon day ta adal-adal, friend. Isuntumat lang titurong na ako nakmanan. Diskarte lang mo ti kasapulan tapno mabiyag ka, san ka di? Glenda? So nga, adatatamot pagsayaatan na. No adayo kay ti pamilyam. Saan da ka mabantayan? Awan lapwet kadagiti kayat ko apapanan ken aramidan. Nagganas ti biyag, saan ka di? Ay, jak amokan ka, Glenda. Kinay-kayat mo kit din ti agtrabaho dito, ingam ti agtuloy nga giskwela. Ay, Jenny, ginuntaman kit di. Ay, agakapsutak ngamin kat, no jak makaraman iti arak, iti lasud ti agmalam. Anya? Anya lagi din ti pan nakairan-ranana. Agpada tagayam at nagdrap. Oray siya, masaduta ko nga giskwela. Iso nagdrap ako. No, kasta, we are meant to be.
Ah, wala niya. Nakayat mo, iyawit ka na Jibalay. Ha? Anya? Wan, asawahan ka, Glenda. Di ka man mangraba kiti kasta. To ang mga numamati akin ka, Brian. Kasla at paikit din naimunawan ni Tiday tang imbagam. Sana nga mang rabrabak. Ano kaya't mo agasawatan? Ikasar kamit. Di ora yung grande pa yun, kayat mo. Anya? Ato ti kwarta. Este, kwarta da mami kan daddy. Anya, ay sosa na bardekan San Brian. Dinasaya at ituro mo pa ilang. Itikas ta, mausawan ka. Sana ka na bardak. Amok ti bagbagak. Iyawid ka, no ko na. Iyawid ka. Asawahan ka. Brian, Aldawan, bumangon ka dito. Itay pa nga umawawag ni Mami. Brian! Sino ti? Hoy, Brian! Brian, agree ka! Bumangon ka! Aldaw gaya man. Nagsakit ti ulo ka. Sa sino ti ayanta? Sa di na ba ka ma? Dito'y balaya. Di ka man naging didi. Amok mo lang nga nag-enjoy kay di rabi. Anya? Hoy, Brian Dinak man... Ala, bumangon ka kit diditan. Kat urnusan ti bagim. Iyam amu ka kadagit idadakkel ko. Anya? Seryoso ak iti bagbagakan kay di rabi. Sa anak panabartag akas kunam. Brian? Di mat kunam akayat nakmet. Kwa? Malaksit ano, bartag mo day jay. Ayan, awanin mabalin mo. Nalpasan ti amin kada tayo di rabi. Nulakid dito manugot ka. Pagkasarta na dagos. No di mo kuyat, okay la kanya. Brian? Ulitin man ti kinunam, Glenda. Masikugak nanang. Ni Brian tiyaman. Saan nyo kumamat na basta tong paanlatan ni Glenda, nana? Amuyo mo tamasikog. Hoy, sika lalaki. Nana? Di ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't apati sika kitong paag. Ha? Nanang. Hawanan ka itibain. Tiyam mo, may, igagaad mo ti agad adal. Ngam saan mat gayam, taday tamat gatal mau timpang pangrunam. Nanang. Mag-apply kay Pesa Wallet kung saan makakahiram ka ng 25,000 pesos with 0.49% interest and get approved in just 3 minutes. SEC registered, kaya siguradong safe ka. Kaya ikaw, maghahanap ka pa ba ng iba? Download the Pesa Wallet now. Nanang. Di mo latultuladan ni Manong mo ang naggraduar kan nagtrabaho pa sakbay ang nakinobya. Sika pa ikit din a babae, tinagaramid, iti pakay babay ng ti pamilya tayaw. Ay na, 18 laang masikugan. Hindi kayo madanagan, nana. Jack pagtalikudan ti anak niyo. Ikasar ko ni Glenda. Uray pay, nag-uubing kayo pa'y laang. Anya laangan kay tagbalin ang biyagyaw. Nang runa intunadan anak yaw. Amuyo ka ni tirigat ti biyag ita, ha? Ti kunayo ka ni kat nalakalaang tiyag pamilya. Nanang. Isa na balay, tayo jay kami tumutan balay nga agnad, nana. Adamad na dadi kan, mami. Isuda pa iti makamu kadagiti kasapulan mi. Kabayatan nga awan pa'y pagbirukan mi nga agasawa. Di kag danag, tadyak baybayan ti anak niyo.
Glenda, iha. Daddy, nakaumay kayo man. Apay ka di. Ni Brian, saan pa si Mang Pet? Awan pa'y mo't, Daddy. Ngam, nalabit. Paawid din dayjay, manipod iti trabaho na. Ibagam to man to may jibalay. Ada gamin ilaklako ti kumpare kalugan. Mapanmin to kumakitaan. Barang kabailan na atarimnan. Ang gatangan min. Sa amin to mat ilako itinangat nga to a presyo. Sige, Daddy. Ibagaktukan ko na, apaman na sumangpet. Dakal gaya man ti dyan mo. Manuabulan ng dayta? Siya mabulan ng Daddy. Kabulan ang gaya man. Sumagmamanulangan nga daw ti Orion. At danton apo ko. Nay, awan sapay makatawan Liza nga masikog ka man at Glenda. Wen nga ro, nanang. Ay sos, ag-control kayo mo ngamin Rupag lang ag-family planning kayo mat. Iti kasta saan nga agsasarunaw ti anak yaw. Bayam latay da balayan. Daddy. Nay, ada ka matgayam di ta abalayan. Talaga kasta, taka-ubingan da ngamin. Iswa, di mo ka dilaplapdan, tiragat da. Agyaman tayo kitya, tagsasaruno, dagiti apo ko tayo. Daddy. Aganak dalata kabayatan anapigsa tayo pa'y nga agawawir. Ay, sa bagay mutkit di abalayan. No pagdanagam ti pagbiyagan da, di ka man danagan abalayan. Da kami ti makamu kadakwada. Kan may sa nakitak mati pa nagbaliwan ti anak ko. Pudnong ubing tapay. Agam saan na matabinay bayan ti pamilya na. Amo na ti obligasyon na kas ama kan asawa ti may sa pagtaangan. Ikagayad na mati agtrabaho para iti binukol na pamilya. Sana ya, Glenda. And Daddy. Pudno timbagan ni Daddy, nanang. Uray ubing kami pa'y makunak responsable nga ama kan asawa ni Brian. Banaga pagyaman ako unay iti Diyos. Nga uray nasapa kami ang nagasawa. Saan da kami motabinay bayan. Naanos kan nagagat ni Brian, nanang. Makapaapal ka mo't Cesar. Imbag ka pa'y tamaaw-awir mo dagiti apo ko ta. Aywan agawit ka nga minan bagay. Iti kasta, maaw-awir mo madazakkan zayon. Isupay man. Sana bali, dandanin malpas ti kontrata. Sana kon nga agrinyo. Gawin nga min Hindi pa lang amin nga ibagbagakan ka. Agam natangkin mo ti ulong. Umdas mo siguro na pagbiyagan tayo dagiti negosyo ana ipuntar mo. Kabayatan ti kaadam di tabalasiw taaw. Ay, lakay. Naunday mo ti napanawon ti panagan-anos mo dita, bakit? Ubing pa ni Brian iti pemanaw ka. Ita, adan do aputot na. Agawit kan, tatlo makaina na kamay. Mami! Ay na, nakatataarlat ti anak ko Pudno ti ko na ni Daddy. Panawan mo tantap no agawit kayo. Iti kasta, makaina na kay mutan. Bakit kayon? Agawit kayon. Pasyak mo ti agtrabaho para kada kayo. Ay na, amum ka di, akail-iliw kayo una yan. Ay nangrunagan ka anak ko. Kaya't kaunay nga agkan kan arakupan. Ni mami man. Sana kon nga ubing. Tapno agkan kan arakupan nyo. Dagito ilatan apo ko yo ti pangipapasa nyo iti iliw yo kanyak. Iso nga agawit kayon. Ayun na.
Nagawid ako na talaga, anak ko. Tapno maaw-awir ko meten dagiti apo ko. Brian, Apay bakit? mga no mabalin nga ikanak mo't iti uray basit laeng pagpuunak nga agnegosyo. Saanan bakit? Asikas kit di dagiti anak ta. Saanak mat nga kurkurang amang mangted kan ka. Wen sa bali latamot ano at dabukod ko akwarta. Diyan nagbatnugak mat. Nakababain ka dagiti dadakel mo. Amangan no adda maibagada kanyak. Siyempre, adamot dagiti banag akayat ko agatangan. Kaya't ko nga agtaod mo't kuma iti mismo ang nagbanugak ti igatang ko no gastusan. Magatang mo mat amin na kay kayat mo. Ikan ka iti kwarta. Gatangam latta ka din no anya ti kayat mo agatangan. Awan parikot ka da mami kan daddy. Siyak ti makaamo kunak lang arudan. Ang Brian. O sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pagpunam. Sigurado adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Agpaiso, Brian. Amumot asana ka narigat akasarsarita. Ngam kas itinakon-nakon. Siguraduam lang adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Owen, Brian. Ikari, katagyaman ako, nay. Hello, apay ya? Umanawag ka kat madamati trabaho ko dito italyer. Nagadot isa sangbot ko. Brian, pangasim. Agawid ka dagos. Nagnato ti gurigor ni Zion. Apay ngay, kat no nakasarsaran tayo di pinanawak. Uwan nga rod. Kadyak man amo. Agay ay ayam damot kan ni Zach. Pagamuan ta kilaat matlatan na nagsangit. Edi sa klutag. Kasta una yabara na. Tayo ti bagbagak kan ka, Glenda. Mabaybayam sanda kiti ubing Gapoy ti dayta online selling mo. Brian, di mo kumamot iraman ati panagon online selling ko. Pudno nga agon online selling ak. Ngamtyak mo ti dabaybayan. Amok mo ti obligasyon ko. Amok ti oras ti panagtrabaho. Talaga siguro mat nga nairanra na nga agsakit ti anak ta. Pangaasim, santa kumamot ta na pagrikyaran day ta abanag. Agawid ka kit din. Madanagan na kiti kasasahan ti anak ta. Ala, agsagana kayo tadagasan kayo di tabalay. Ipantay di ospital ti anak ta. Maamiris bumat siguro itan ti ibagbagak idikan ka, Glenda anak ko. Nanang. Pudnaw, nasaya at isasaadan ti biyagyaw. Hanggang oray pupuutam to'y kunak. Adda kat adan tulat ta saan niyo apag kinaawatan nga agasawa. Nagruna no may papan kadagiti anak yo. Kastamutan iti financial. Awan perpekto a pamilya anak ko. Nang. Hanggang ano sama, tay sumat ti kinayat mo. No kumata nagadal ka ide, di maisa ka mat kumaita na professional. Nurse ka kumamatitan. Saan tay nun unang mga minti nagbulakbol ka naggantail. Ay, apaw pakawanan nak. Makasauak manin iti saan arumbang ako na account. Pakawanan ta kumananang. Nagbali na kasukir nga anak. Tiamok idikat. Saan kayo nakasapulan pa'y? Ngam nagbidutak. Gaputa. Tada kayo matlagayam ti kamangek no kastoy nga da parikot ko. Sorry nanang. Agbabawi akman ang naladawan ti amin. Mala, ustunan. Anyagay nga road. Adda ditan. Nalpasan. Addan anak yo ni Brian. Tinapatag saan nakaakab-kabilan. Kan maysa, nasingpot ba't nagiti na kay kamangam? Nanang. Amin ababawi kat adda iti uday. Awan ti babawi nga umuna. Isuanas kan lang a panunutan pa'y anaimbag dagiti agbalin a desisyon mo iti biyag anak ko.
Oh, kat kumusta nga iti biyag? Kumusta mo ti maysa nga asawa kan inadagiti dua a baby boyfriend? Okay na ang mood, friend. Sana maliklikan. At dalatasan may apag kinaawatan nga gisawa. Ngam, kaasi na. Maurnos may mutlang nga dagos. Nasayat nga rod ano kasta, friend? When, friend. Katsi ka, kumusta ka mo din? Dahito Kaasi ti apo. Umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Umadanin amalpas ko matlaang ti kurso nga inararapaap ko. Ay, imbag ka pa'y, friend. Sumagmamanula ang nabulan ti urayam. May sakan to na nurse. Banaga, dayta mo tinararapaap mo idi, san ka di? Kunakmat ngamin kan ka ide nga ituloy mo ti agadal, ngam nagtangkan mo ti ulom. Kinaykayat mo matinagyan iti inuman. Anya nga'y, inasawa da kakat nga rod adagos. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Sayang, ngamin, jak na enjoy ti panagbalasang ko. Nasapa ang nakiasawa ak. Nasapa ak ngamin ang naganak. Nasapa ak ang naadaan iti obligasyon. Pagyaman naklata na, gaputa, nasingpot mo ti nagbalin nga asawak. Kasta mo tindag iti na ikamangak. Talaga siguro akas ti biyag, friend. Iso siguro ti makuna agasat mo. Sana bali, tanasaya at matibiyag yu ita. No intuloy mo tinagadal, saan mo matanama mo ni Brian? Kan, saan kayo matanaadaan iti nagugwapo nga anak? Kan, saan ka anaadaan iti nasingpat na katugangan? Saan ka di? Owan mo't kit di friend. Aklunak a nagbiddutak. No amirisak ngamin ti amin, awan sa bali a pabasulak no saan ati bagik. Talaga asyak ti ayan ti biddot, ngamin nagbalinak asukir nga anak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Imbaglaangan tanasingpet ken nagagat ti nagbalin nga asawak, kastameten dagiti na ikamangak. Kadagiti padak nga agtutubo, ipasnak yu ti agiskwela. Banoron yu ti rigat ken sakripisyo dagiti naganak yu. Ngamin, awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayon tumatlaang. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa ken nang yornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Daytan jay kunkunada nga study hard, don't study hard. Alaket talaga siguro nga iso ti makuna agasat mo pagayam ko. Anya ngay kat adaditan, nasapa ka anak ki asawa, iso nasapa ka mat anaadaan iti obligasyon. Sayang lang, ngamin saan mo na-enjoy ti nagbalasang. Sayang mat, gaputa saan mo iturpos ti panagadal mo. Ngam no talaga nga kayat mo ti makaadal, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Mabalin mo mat nga ituloy ti agadal. Kasaritam ti asawam kastameten dagiti na ikamangam. Agadal ka. Aramidam akarit dagiti naglabasam, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Glenda. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagipti napalabas. Ti pakasaritan ngayon ta ikan biyagita, ket naa daw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Roda, Manipod, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat a nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko maipapan ken ayat. Kidawak ngay ligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makkelak ngamin kas makuna a Kristiyano, isu nga awan unay ti makuna a barkadak.
At daman ngam iti laang simbaan, numat iti pagadalan, napili laang. Sa anak ang mahilig iti nightlife, sa anak matlaang ang mahilig nga umatindar kadagiti family occasions, kas kuma iti reunion, kasar ken dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko, banag apod numet. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madendag ita simmangput nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, napay mo't nga minamasapol nga agla ko kapaylaeng. At damot it-itid mi kan ni papam nga allowance mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaang. Jakmat kahit abasta gastusan latan dagiti itadyo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nang runa ita, tada ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat makaam mo, iha. Basta di mo kumabaybayan, ti panagkadal mo. Wan ka di, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Ngamihin, igagaad ko mati agadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumamaki boyfriend, ha? Tuladam dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagraduar ken naadaan-dan iti natalged at trabaho. Wen ka di, mama. No worries. Amoy mat abalay iskwelaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? Wan sir, siyak da ito eh. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anya oras mo nga nga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong diterwarte balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Kailangan mo ba ng ekstrang pera para sa mga bayarin mo? Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag mo nang ipagpabukas. I-Techcash mo na yan! Sa Techcash, pwede kang humiram ng up to 90,000 pesos with low interest rates. SEC at NPC regulated din. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-download na ang Techcash sa Google Play Store o App Store at humiram na! Uy, sis, may alam ka bang pwedeng mahiraman ng pera? Ay oo, ito. I-check mo yung Credit Cash. Isang loan app na hanggang 25,000 pesos ang pwede mong mahiram. SEC-registered ito at hindi lang yon. 3 minutes lang matatanggap mo na agad yung pera. Eh baka naman maraming requirements dyan, ah. Hindi sis, isang valid ID lang yung kailangan mo, tapos makakahiram ka na agad ng pera. Madali lang ba dyan? Oo naman, i-download mo lang yung app at ibigay yung mga kailangan. Tapos, yun na, bibigay na sa'yo yung hiniram mo. Thank you. Oh, anyang manandag itawit mo, friend. Hoy, agsisinnumbangir mo, tibit-bit mo. When friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala, butoy nga rin dagiti na duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga ron, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan yaman na, friend. What are friends for? No di ka mo tulungan. Wen nga ron, sana bale. Tailibre ka iti merienda itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, katuin Dahil talaga ayam. Joke. Wala, mapandagit din, tani. Idagas na pa'y dagito iti ko na ma-dropping area. Hay, sapay Lunes ita. Ang mga no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan, ha? Uray siyak friend. Maala, mapantang arudan.
Asino ti lalaki ang nakamotor ka na nga agsubli-subli dito'y balay bakit? Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-arim ken kuana. Ada kasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Ket ada inyawat ti lalaki ken kuana nakaplastik. Diya kamin mangag ti saritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Dayjay! Apay nga agisem ka. Ama nga no ti delivery rider ti bagpagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderen na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen. No apay man ngamin na masapol nga aglako-lako pa ilang di anak ta. Kit sa anak ba't nga kurkura nga mangmang ta di allowance na. Ngay na, bayam ka dilatan di anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka katagyaman, ta business-minded di anak mo. Saan nga dayta? Makatulong pa'y kadata. Sa bagay matkindi, ay ganday, ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapu iti dayta Shopee. Panagkunak, saan mo't siguro maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta. Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. Uwan, sir. Okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos. Daytoy, sir? Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am. Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Siyak man ti mangi-deliver iti parcel nyo. Okay. Sige. Mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Adak pa ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anya oras nga da kay di balayo, ma'am? Ha? Adapay mat kiti dadto mga i-deliver ko. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga ora i-deliver ko ti parcel mo. Inton adakan i balayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sigaman kit di, sir, no okay lang kan ka. Well, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha? Ag-text kan tulatan, ma'am. No adakan i balayo. Sige, sir. Thank you. Bye. Ita lang ang mamingmingak ti rupa da dya rider. Natarmat gayam. Nakasingsingpat pa'y. Saan akas kadagiti na duma rider. Lakay da lang arudan. Naungat kan suplado da pa'y. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Diyak man amo. Kasla nakalaglag ang tiriknak kan kuana. Diyak paikit din malagip no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay deliver na. Ay, apay nga diyak matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Sabali samat tanda ito'y amarikrik na. Oy, Roda. Sigamat gayam, Ivy. Uy, blooming kay ta. Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla, ita
laeng, ang nakita ka iti kasta alangam. Anya? One friend. Uy, in love kan samet. Ha? Si Kamat Ivy, tila madmadlaw mo. Ay sus, agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! Tangiwat mo, friend. Ang mga nadamang kangagkan ka. Oh, anya ngay kuma. Awan mo dakes na, san ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Ah? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka, no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay di kantin. Ijay ta nga istorya. Okay. Mapanta nga ruda na. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaam mo. Iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam? Itay ka payapalpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka, sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy. Wan, ni Ivy ti ururayag. Rumor kami ngamin ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wan, mama. Da kayo ngay. Nakapalas kayo mat. Wen, nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito eh. Wen, mama. Agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamat kan ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence Dayton. Sa nalalapit na 2026 FIFA World Cup, wala pang isang buwan, handa ka na. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence Dayton. Kunak tupay kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. No, addakan dito'y balay tarumwarak. Yes, ma'am. Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Atoy, sir. Pakibilang mo man, amangan kit dinukurang. Sana bale na kurang, ma'am. Tinapatagkat, nakita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang kula dahi siya, 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam. Amangan na mabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nangrunakat sa anak mo't a maestra. Uwan nga roda niya. Ang oras siya. Sa anak mo't a maestro. So, Renz, kunam latan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyaman hak. Uy, friend. Kumusta kayo mutin ngay kini Mr. Ryder? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na a parcel ko. Aywan kayam, ada ipakitakkan ka. Oh, ano day ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love ka iti DJ a Mr. Ryder, Agasam, adapay gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ron tunggal makitkitak ni Renz. Uy, ano fairness? Gwapo mo dayta a Ryder. Oy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti Ryder kat pamilyadon. Jak matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta, my heart loves him. Uy, sus! Kabaka ti marukong ko tunggal umawag nga dan iti ruwar ti balay.
Hala ka. Siyempre, ako naman tong si Malande. Ag lipstick kan ag pabangluak mat iti makaayayo. Ay na, sika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga a crush ko de a rider. Kan panagrik kat saan langan a crush. Agayatak kan ko na, friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amumpay ko nasaya at dayta arens, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan mo ti sumangsangput nga order mo iti Shopee, iha. Wen, mama. Insardan ko pa ilang ti agla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango ti agla ko. Nasaya at mat nga rod no insardeng mo pa ilaang ti panaglako. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Nangruna kat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. Wen, mama. Kumusta mat nga dagiti grado, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OG team kayat ko asawen. At aka di parikot. No dagiti gradok. Kas iti sigod. Okay lang mat, mama. Pasado amin. No may papanmat iti panag-OJT. Puyat. Ngam, okay lang. Kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken nateng iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Diklikam ti mangan kadagiti chichirya dita. Kas kada soft drinks. Gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. Wen, mama. Diyak makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Diyak malipatan ti nakaamo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan da ito'y akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso nabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agurdarak iti uray anya ditan, barang iso ti mangi deliver. Juan, kastang agpaiso ti aramidag. Yes, hello. Good morning. Good morning, babe. Ay, Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag ngamin nga awan parcel mo. Apag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz. Talaga? Juan. Okay nga ron, ha? Uray nakbit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Uray naklabihitan, Juan. Sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agyan manak, Roda. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Eh, di rabi, Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Siyempre, si Kamama, tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobyum ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga, Rod. Ano agsasao ka kat kasla nobyum matan? Sige man. Kasla laang, friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami na nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't nga yan nagkadkad ka, friend. Mabainak nga min, friend. What? Hay! Sika talaga.
Ti ko na kanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, anyang iti ko nana, idin bagam ti kasta, ha? Okay lang kano kanya na. Basta agtali na ti komunikasyon, may friend. Ay, anyamatan. Impig sana matan ti todo. Sapay awan payong ko. Imo namat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kanu ngamin ti biyahe nga agawid iti lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti todo. Diyak mo't kahit agkalintuduhan. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apay kasla nakikot ka, nakakita ka niya. Ay, ko. Saan mat? Nakla-atak lang amin. Diyak ninamnaman ti kadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog ka para daan nyo. Itulad na ko na, Renz. Wen, apay, di mo kayat. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak latipod no. Aywan kaya. Anya nga di plano mita. Kahit ko asawan, kasanong ti datdaton ko kan ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo. Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat, Renz. Diyak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Aging ang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin ting karik kadagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka matkid di. Agam, mabalin ka di maala o no maamuan ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa'y nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali latamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, saan ako unay nga agpo-post ha? Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pare ko iti data. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka. Roda, iha. Mama? Kauawag lang ni Manong mo, Arodel. Ang mga no, kayat mo kano ti sumrag iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek na kakano ni Manong mo iti pagtrabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpay so ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungaron ni Manong mo. Tagsarita kayo, may papaniti day tabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit iti trabaho. Ang mga no nalipatan mong tinagtulagan ta. Ha? Oh, makita? Nalipatan mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang amumat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Ang Roda, manong mo tinatawan nga agururayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy laangan. No maawat ang tinagaplayak at trabaho. Diretso, awan mintis. Datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang na lang, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat ka matan nga, Arman. No saan ka lang ay ayatan, nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi amadanagan? Nasamit nga wanti agur-uray agunggunam. Gapo iti panagan anos mo amang uray kanyak. Basit lang na panawan, Lawrence. Okay? Sige. Ibagam day ta, Nodan to natalgad at trabaho. Agayan ayatan. Wan. Promise. Okay.
Urayak day ta ka nito, Roda. Nagbiit talaga ti panawan. Agmay sa tawan gaya man. Manipod idi nagkinari kami ka ni Renz. Ano maawat ak iti nataltalgad at trabaho. Kat agayan ayat kami matan. Kamaudyanan na. Regular ako iti trabaho. Tinasayaat. Awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy. Kapayan, friend. Abay, nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agladingit, friend. Awan man lang timbaga ni Renz. Nga dagaya man kasukat ko. Isong ayam adin ang sungsung-batan dagiti text kan awag ko kankwana. Kaputadan sa mali ang babaeng itibiyag na. No, jak inistok ti Facebook na. Jak mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend, Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno. Iso pa iti malukloko. Awan pa inday jay arens. Di na mo atong palan dagiti Karina. Aman ang alilaw. Friend, maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? San mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng idi ti datdaton na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayat na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaeng. Angam, anyangay nga rod, friend. Talaga kas tatibiyag. Ano sama? Dadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Saan ka di? No kaano ang nakasagana akon, isumeten ti panangikulasay ni Renz kanyak. Nagsakit, Miss F. Nagsaem. Nasayang laeng dagiti kilig moments ko. Nasayang dagiti ragsak ken planok para iti masakbayan mi adwa. Nagadu ti agar-aram kanyak ngam isu ti inpang pangrunak. Ngamin ti ammok ket isun ti lalaki amang idatag kanyak iti altar. Ngem nagbidutak. Aklo nakmatkit di nga addamat basol ko. Damag ko ang nagkalaysada kanon iti babae anang isukatan na kanyak. No kumata adama ko na a time travel, isublik ti amin idinagam-am mo kami pay, ket siya kon amismo ti agaram kenkwana. Makatawan matan tinapalabas manipod daydi a napasamak. Iti agdama ket makunak a nakamove onak matan. Namin pinsanan a nalipatak ni Renz. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Roda. Ken ka pagayam, Roda. Makaisemak dito'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Alakat talaga siguro asaan ada kayo ti agkagasat. Pinagtagpo pero hindi tinadhana ako nada iti Tagalog. Husto laang siguro a pinaguray mo. Tano nagdardarasudos kayo amangan no saan ka nakalpas iti panagadal mo. No nakabirok iti sabali, talaga asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa.
Enjoyam pailaang ti kinasingle mo akadwam ti pamilyam ken gagayam mo. Ag-focus ka iti trabahom.